lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga inta ikan biyag ita, kat manipod kanipagayam tayo nga Sandra. Kastoy man ti linaon ti surat na. Dear Miss F, maysa an naragsak ken nagasat nga aldaw, ti innak ikablaaw ken ka ken kadagiti padak adumdumngeg ditoy programa. Ilinged na kumalatan itinagan nga Sandra, manipod probinsya ti La Union. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ipadrama toy padas ko. Padas nga amok ang makaibati iti adal kadagiti makangeg. Miss F, adda maysa nga anak ko, iso ni Joshua. Da kami langan adwa ti agdanten na ita, gaputa pinanawan da kami metten ti amana. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Makauma ti kastoy abiyang. Kastoy lang kanayunan. Puro problema. Awan pa'y makukwarta. Bigbigat bakit? Day tangiwat mo manan timang mangag. Kababayin ka dagiti ka arubay. Isong agulimak ka. Aha! Agulimak asasawam. Sika ti agulimak, Victor. Sika amin ti akin gapuanan iti kastoy amapaspasamak. Nakarkaron ti panagrigrigat tayo. Manipod nagsubli tayo dito'y probinsya. Kasanumat ngamin. Day tala pa nagtalon ti ammom nga aramidan. Di mo mat ammo ti dumiskarte, kari ka akari, ngam awan mat matungtungpal mo. Ha? Inton ka ano tayo pa'y agumin awa, nukas tammet lang kanayunan. Hay, makauma! Oy, si Cassandra, aglablabas ka na. Pinalubusan ka lang arudin nga agtrabaho iti faktorya ni Mr. Cheng. Ngam ado pa'y la reklamo. Kasanumat ngamin? Sang kasapol, sang kasakmol, awan pa'y uray piso amabati. Tay adda kumamat na wadwad apang allowance nga uray saan nga agubra ti tao. Uray itilasod laang ti makaduwinggo. Ha? Makaumabiyag. Hindi ka makaanos, pumanaw kan. Anya? No nauma kan, naumak matan. Puro ka reklamo. Nauma ako na makangkangag di tangiwat mo. Basta agsaw ha? Siyak ti pagpabasulam no apay nga agrigrigat tayo. No nauma kan. Nawaya ka na pumanaw. Itugot mo meten day ta anak mo. Tano siyak, jak lamasango nga gaywan iti may sangab normal. Ay na, makauma ka talaga, Victor. Intun kon panawan kayon nga agpayso. Ibati ka manan kini Antim Delia, ha? Agsingsingpat kawan. Di mo parigatan ni Antim. Manang Delia, mapanakon. Si kapay lati makaamukin ni Joshua, Sige, Sandra. Agan-andag ka. Napanan ti inam, Joshua. Apay nagsangit ka ngay. Auntie, Delia. Ala, huston ka, anakan. Di ka nagsangit. Apay, inungtan nakakaditi inam, sakbay ti papanaw na. Sa andak, labda, nanang, tatang. Ay na, saan ka kumangag panunot iti kasta? Love na kadagiti dadakkel mo kaanakan. Mamati ka kanya. Saan, auntie? Saan da, lab, ngamin, ada sa sakit ko. Daytoy ti kanayon alaglagi pam, Joshua. Awan tinaganak asaan amang ipatpatag iti anak da. Nalabit nga adulaang ti pakakumikuman da ita. Iso adita kaunay maasikaso. Di mo ay ayan ti bagim kaanakan. Saan agapot adda sakit mo kat awanan serbim. Saan tayo anagayatan ang maaddaan ka iti kasta sakit? Agbalin ka kit di anatib ka, Wan. Auntie, thank you.
Kumusta ni Joshua, Manang Delia? Adda iti folding bed, itay pa nakaturog. Dinigos kan pinakan kumatan. Ringa ka din. Madamdaman tan Manang. Urayan mi pa'y ni Victor. Ay, Sandra, ading ko. Adda man la sa ludsuda. Ipatpatag mo ka di ti anak mo. Ni Manang mat. Anya ka di ang klase ti salud so date na. Natural. Anak ko nga rod, di patpatag ko. Apay ka di anadamag mo date. Ay, masansan ngamin ti panagsangit ti anak mo. Saan nyo ka nga ipatpatag? Gaputaad taan da ito'y iti sakit. Ay naman ang amo ti ado apaka kumikuman mi kini Victor. Amo matirigat mi ngagsapsapol para iti kanan mi, ken para iti agas ni Joshua. Juan, adaak ditan ating ko. Angam saan kumamot arason dayta. Tapno mabaybayan nyo ti anak yo. Adapay ket di kumanga ipakita, kan iparik nayo ti panangipatagyo kan kuana. Gaputa adakat nga rod sakit na. Kinapudno na. Mas asyanak iti uling. Ngamin, pampanunutin ng awan serserbina. Kan padagsan laeng kada kayo. Sandra atin ko, maasi kayo kumamot iti anak yo. Sige Manang, takasaritak to ni Victor may papan iti dayta. Bumawi kami, iti anak mi. Oh, Kat, pinakan mo ka din dyan anak mo? Juan, itay pay. Dinigos ko matan. Itigas na. Saanan amarigatan ni Manang Delia ang mga sikaso kan kuan. Agsubli ako ng syudad. Ijay ako nagtrabaho. Apeng agsubli ka pay lang ijay. Mabalin ka mat ngagbirok iti sabali at trabaho dito. Agsubli ak iti sigot a pagtrabaho ak. Napinpintas ijay, kandak-dakkel ti sweldo. Agkitak tungod lang iti tadung mapay amastra kaktap no dakdakkel ti masweldok. Amay pawit ko kada kayo. Parang maksayan tumutan ti panagrekreklamo. Siguradom lang ang Victor. Ang mga noawan tumanan titong palam. Sandra, baliwam nga minday taan negatibo a panagpampanunot mo. Aha, negatibo tarupam. Basta siguradom lang ang agtungpal ka kadagita nga ibagbagam. Tano saan? Jack Laamon, Victor. Oh, nga. Adti pa'y, ibusam da ito ya. Itikas ta, mabsog ka, ha? Ngal-ngalom an na imbag. Oh, da ito titanong. Uminom ka, tadi kakit maltutan. Oo, inayadom Amom Sandra, maragsa kanak ang makakita iti kasta pa nga si Kasum iti anak mo. Makitak ti kinaragsak ni Joshua. Manang Delia. Nanang, Mhm. tatang, kakano, agawid. Jak mo iya amam. Idi kumapay na panalawas ti panagawid ni Victor. Ay, jak mo iti dayja at tao. Kanayon ang maitantan ti panagawid na. Yung kuna namat asigurado ka nun ti panagawid na inton umay a Biyernes. Akat nasaya at matno kasta. Ipasigurado na kuma. Tapno saan kayo amang namnama. Amang ano inton madamdama, maitantan tumanan ti panagawid na. Ay, makaamumatan no itantan naman yung ti panagawid na. No kayat na, di oray saanan nga agaw-awid, makauma. Sapat kuma, agawid, tatang. Miss ko, tatang. Di ka agdanag, Joshua. Agawid nga agawid ni tatang mo. Masiguradok akailiw na kamatan ti amam nakong. Kasta ka di? Ni,
Ni Victor ti umawawag. Mabit lang mana nga, song batak ti awag na. Makamo ka pa ilang kini Joshua. O sige, sige ating ko. Hello, Victor. Nakaawag ka man? Sandra, Apay, ada ka di problema? Matuloy ka di matlang ti panagawid mo inton Bernes? makawanan na ka. Ngayon saan akong nga agawid dita palay. Anya? Anya ti kayat mo asawan, Victor? Di ka man mangrabak itikas na? Adan sa baling ay ayatek, Sandra. Anya? Adan sa balim ko nam? Di mo kumamat-aramidan ti kastoy kanyak, Victor. Kano kayo pa itiday ta, babae? Kinabot no na nabayad kami. Hindi pa ila at datayo dya syudad. So nagsubliak dito eh. Tapos sumurot ako kan kuana. Awanan kay tibayin, Victor! Ayop ka! Manglilipot! Apay naramid mo ti kastoy kanyak, Victor. Pakawanan na. Ngamsan kan nga ayatan. Ni Mildred itante ayatan. Lading ita ka. Saan ako nga gawid dito palay? Awanan kay tibayin! Bastos ka! Ayop ka! Sandra, apa yan? Anya ti mapaspasamakan ka. Apay ngembarsak mo matan ti cellphone mo. Anya ka di timbaga ni Victor kan ka. Ni Victor, saanin nga sublipay. At da ka nun sa baling ay ayatan na. Kat isudan tagdan na ijay syudad. Ti ayop Victor. Talaga asaan ang mapagpiaran day jay alalaki. Irresponsable. Ala, husto na din ko. Di ka nagsangit. Agbalin ka kit di anatibkar para iti anak mo. Nanang, talaga ka di saanin awid tatang? Saanan? Iso amanipod ita. Saan mon asang kadagulit tinagan na? Tadjakon kayat amanggan na awatam? Iti ka ano man, saan nakamit lang nga impatag? Iso alipati mon ti amam? Di kag sangit-sangit di ta kaslawing. Sumardang kan kunak. Ha? Agbada kayo iti amam! Awan serserbina! Malas kayo iti biyag ko! Saan kumada kayon nagbalin dadakal ko? Bad kayo? Wan! Saan ko maasyak tinagbalin nga inam? Asino nga min aya ko matinaganak amayat amaadnaan iti anak akas ken kang abnormal? Awan! Awan! Auntie! Ala, husto na kun. Di ka nagsangit, Juan. Auntie Delia? Nalabit nga imbati na kan kanyak ti inam. Ang di ka madalagan. Masigurado kasubyan na kan tumatlagan. Siguro, kasapulan ti inam ti agmaymaysa. Gapo ka dagiti problema apas pasaran na ita. Saan? Saan ako susubyan? Di na namin ipatpatag. Saan na ba ni Joshua? Adda aklaan dito eh. Siyak ti mangipatagkan ka. Ipariknakan ka ti panangipatag ti may sa apod-podno nga ina. Ala huston ka anakanan. Agbalin ka kit di anatibkar. Kanayon mo alaglagipan. Nga ay ayaten na ka ni Papa Jesus. Kat mangipatulot na ito kadagiti tao ang mangipatagkan ka. Joshua,
Joshua Barok. Auntie. At da regalo kan ka. Talaga, auntie? Wen. Oh, ato yo. Charan! Inggatangan kay Tibadong. Wow! Pintas! Sana nga na ita. Ato pa yo. Tantaran! DVD ti paborito mga cartoons. Tapno at da buy-buyaan. Wow! Paborito cartoons! Thank you, auntie. Amom Joshua, naragsak ka makakita, naragsak ka kaanakan. Ayun gayam, sakba malipata. Inton umaya pa nagsasarak. Ag-eskwela kan tumanan, wan? Agpay hiso? Wan. Saan atubang ti sakit mo tapno maka-eskwela ka? Ha? Basta inton umay adyon, i-enroll kanton iti sigod ang nag-eskwelaam. Igatangan kanto matan iti baro apag, kandado mapay ang masapsapol mo iti panag-eskwelaam. Ang yamanak, auntie? Happy birthday, Joshua! Happy birthday, Joshua! Adoy, adda regalo mi kan ka. Thank you, Mamanang Dayan, Manong Daniel. Agyaman unay, iti panangipatagyumat kin ni Joshua, anak ko. Awan anyaman na, mami. Imbilang mi mata ni Joshua, kaspudpud na kabsat mi. Ken, no asino dagiti ipatpatagyo. Napatagmutan kada kami, mami. Ipatpatag mi mat ni Joshua. Kas iti panang ipatagyo kan kwa na, mami. Ala, magantay yung arutan, anak ko. Mabisinak matan. Oh, at iti cake, Joshua. Sige, rama na mata, mga ipusan ni Manang Muatayan kan Manong Muatanyan. Wow! Gimas! Siyempre, siyak tinag-bake iti na ita. Para iti 15th birthday na ko. O ala, mangan kayo laang anak ko. Ado pa'y tinlutok amakan. Naglaing ka agluto, auntie. Thank you. Awan anyaman na, Joshua. Kas iti ko na. Adda aklaang dito iparakan kakanakan. Aramidag amin akabaelak amang tulungkan ka. Kaslakano lang dayti. Ngamliman atawan tinapalabas, manipod imbati na katinam kanya. Kumusta ngatan da nanang kun tatang naragsak da ngata ita? Amo kasaan idabaybay tinamarswa. Ngamin, rinabiimot ida nga ikarkararakan. Siyempre, dengdenggan ni Papa Jesus dagiti kararag mo kanakan. Jakun namnamaan agsubli dapay ngem naragsakak gapo ta adda kayo ken adda Manang Dayan ken Manong Daniel. Ne, adda tao. Mabit lang takitag no asino tagtok-tok-tok. Dayan, anak ko. Sikaman pa'y lang timang kita kin ni Joshua. Wan, mami. Manang Delia. Sandra. Joshua, anak. Nabayag apanawan agita nagkita. Barukan. Amon, dakal o na iti panagyaman ko kin ni Auntie Madelia. Gaputa inaiwanan na kay iti kasto unay. Napadakal na kay iti nasayaat. Wan ganyang, nagustong matlaang kadidag iti regalo nga intet ko kan ka. Ginatang ko amin dagita ijay Taiwan.
apay kadi inalanak iti ayan Auntie Delia. Gapot na siya kung ti mga iwan kan ka, anak ko. Di ka agdanag. Tao may matlaang ni Antim Adelia dito'y banay. Ison ti mga iwan kan ka, kabayatan ti pa nagtrabaho. Talaga, nanang? Uwan anak ko. Pakawanan na kumakadag iti amin anak ko rama. Amok nga da sakit tinakamukan niya iti kalabas. Ngam sapay la kumata mapakawanak. Nanang? Amok ka saan pa'y anala daw ti amin. Tapnosol nitak dagiti nagkurangak kan ka anak ko. Ikarik, di kanton panawan. Ipatpatag ka unay, anak ko. Miss F, daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Nalabit nga adu ti mangibaga nga siyak ti awan serserbina nga ina. Gapu ta binaybayak ti anak ko. Ngamsapay kumata maawatan da kakabsat. Tao aklaeng nga adda pagkapuyan na. Ammok asaan pay analadaw ti amin tapnosol nitak dagiti nagkurangak iti anak ko. Ita adda kami nga agina ditoy La Union. Adamot bastit ornong ko iti nagabrodak nga iso tinagpuunak iti maysa a grocery ken bagasan. Isu ita ti pakakumikuman mi nga agina. Awan matendamag ko ken ni Victor manipod inbati da kami. No sa dino man ti ayan na ita, sapay kumata naragsak iti baro a pamilya a binukal na. Aging galaangan ditoy Miss F ket agyaman ak unay iti anos mo anang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Sandra. Ken ka pagayam, Sandra. Kunada nga rod nga adda rason winuga po iti amin a pasamak. Panagkunak ket ti anak mo ani Joshua ti swerte. Wenno blessing nga inted ti Apo ken ka. Pinanawan da kayuman ti asawam ngem addamot ti anak mo nga isu ita ti katakunaynay mo. Itirigat ken namay. Malaksid iti dayta adda pay ti kabsat ken kakaanakam nga amok amang ipatpatag unay kada kayo nga agina. Ditay ko maupayan dagiti kakabsat ken anak nga addaan iti kasta asagubanit. Ngamkit di ikkan tayo ida iti namnama. Linglingayan tayo ida ket ipasagapsep tayo kadakwada ti normal a panagbiag iti laksid ti sagubanit arikrik na anda. Nasaya at met ta nasapa ka anak ka Ameris kadagiti nagbiddutam ket namnamaek nga ikanda kayo pay ti Apo iti naragragsak ken nabindisyon a panagbiag. Alakastan pagayam Sandra ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen.
nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngag. Kumusta kayon? Sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengag. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan a Clarissa, Tilawag City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilingad na kumalatan itinagan a Clarissa. Nasapa kami anaulila iti ama gapu iti sakit akimpet kenkwana. Isuan ni nanang kanilolo laangan ti kadkadwami kanimanong ko. Rugyak man ti agsalaysay sumagmamano abulan ti napalabas manipod na itabon ti amami. Agtawenak idin iti 16, 19 met ni manong ko a Clarence. Kastoy man dagiti pasamak. Sika ti inauna, iso asika nga rod ti pangital kak iti adem, wan? Ha? Anya ti kaya ti asawa, nanang? Mapanak manggad iti sabali ang lugar. No kasta, panawan da kami kan ni Manong, nanang. Kapilitan tapno adda pagbiag tayo, anak ko. Natay lang arunan ni tatang. Ita, panawan da kami man. Ungan nga rod, Aganos tayo, anak ko. Amuyo mat anarigat ti panagbiag tayo. Nudyak ang trabaho, sigurado amatay tayo mat itibisin. Nanang? Di kay agap apawan. Di yu suksukyiran ni Luluyo. Tungpalin nyo amin nga ibaga na kada kayo. Wan, nanang? Clarence, di mo baybay anti adem, wan? Wan, nanang. Katagan anat kayo kumaakanayon iti lugar apapanan nyo. Ikarik, jak to baybayan ni ading ko. Agyaman na kanak ko. Saya atin nyo ti agadalwan. Wan, nanang? Apay nga ta di mat agawid ni nanang, lolo. Ay, huwan nga raw dapaw. Manuabulan ang tinapalabas, manipod pimanaw. Ang maging gaita, di pa'y nagawawid. Nalipatan da kami samatan nga anak na, lolo. Wan nga rod, Ha? Ay, saan? Amaw nga gawid tumatlaang jay inayaw. Nalabit ama kumikumlaang day jay iti pakitrab-trabahuan na. Agsarding aksan nga agadan, lolo. Anya? Ay, saan naapok? Ituloy mulat ta ti agadal. Marikatan kayo na mangisaka diti pagbiag tayo. Nang runa kat saan mata na sumangpat ni nanang. Uray kumamat no agpawit iti allowance mi. Ang pulos mat nga awan. Adda si ti Diyos, apaok. Amok asaan na tayo abaybayan. Lolo? Agsadeng akon, tagtrabaho ak. Ni ading kulaangan tagtuloy iti kolehyo. Ha? Sa dino nga iti pagtrabahuan, Manong? Kumpormititan agpatulong at kinininong din siya. Ta isaraknak ngagtrabaho iti construction. Agurnungak, tapno makaadal ka, ading. Lalay nagtagtrabaho. Masapon nga agagatak. Iti kasta, alaagdak tumanan nagtrabaho. Masapon lang makarunungak. Sakbay nga aglukat ti klase. Tapno na dapag-enroll ni ating ko. Gusto pa'y laang dayta, Clarence Barok. Aginan ka pa'y. Umay kat agmerienda kayo pa'y. Sige lang, ninang. Madamdama akton nga agmerienda.
Ilupas ko pa ilaang ti aramidak. Sayang ngamin ti oras kahit isupay mata ti malpas ko. Ay na, di mo matparigatan ti bagim Clarence. Di ka agdanag. Takulamat ni ninong mo. Akanayon na kanton nga ayaban, tunggal at damaala na a kontrata. Agpaiso, ninang? Wen, ala, umay kanta mapanta iti ayanda ninong mo. Ituloy munto inton madamdama day tar aramidam Clarence Baro. Sige, ninang. Kursunada ka, Beatrice. Iso ano kayat mo? Iyawit kan. Ha? Ay, pasensya kan, Billy. Ngamawanan iti panunot ko ti makiasawa manan. Ada nga mindo ang anak ko abibiyagak. Iso ama sampol ngagtrabaho ak. Awan pariko ti tita Beatrice. Siya akong ti makaammo kadag iti anak mo. Anya? Puno ti pagbagat. Ikan kay ti kwarta nga ipawit mo katakwada. Katukad ti panakidanam kanya. Ha? O anya, mayat ka. Panunutak pa'y anaimbag ti may papan iti dayt na abanag, Billy. Okay. Adamin kan ka desisyon, Beatrice. Ang amnusyak ti sika. Di mon sayangan ti oportunidad nga ibagbagagan ka. Kumusta nga iti nagmalam at trabaho, Clarence, apaw? Okay lang, met, Lolo. Saan ka pa'y unay nga agbagbag kat iti nadagsain? Ang mga numapwirsa ti sikat mo. Wen, Lolo. Kaya ti kanayon nga ibilin ko kan ka. Di mo liwayan ti kumararag iti apaw. Ikamang mo amin kan kwa nang aramidam iti biyag mo, apaw. Wen, Lolo. Katagyaman na kiti kanayon na panang palpalagipyo kada kaming apo ko yo. Wen, apaw. No kumatabak na ngak. Uray saan kan ngagtrabaho. Ta siya ako untimang paadal kada kayong agkabsat. Ngaman yan. Tanagrigat tumat ti adda kasasaad ko iti biag. Di yun panunutan day ta, Lolo. Tinapatag. Agdeden na tayo. Un matkit di apok. Sana balay. Tadaas iti Diyos. Idaw-dawat ko asapay kuma. Tamatagi na yung tisalunat mo. Tapno napigsa kalatang agtrabaho. Agyaman na, Lolo. Manong, kayat mo ka dito masahiyan ka? Sige man nga no, Dading. Sige, agid na ka tamasahiyan ka, Manong. Iti kasta, marilax ka mat. Amok nga min akanayon ka mabambanog. Pagrabangak tayo takas, Manong mo, ading ko. Agyamanak, Manong. Nakasingsingpat ka talaga. Bayam, tano makalpasak iti panagadal ko. Sikan tumat ti umuna tulungak. Aus? Agpaiso? Wen, Manong. Promise. Sana day tati panunutom, ading ko. Tikit di panagadal mo tinto na rin. No nasaya ato ti pagtungpalan, naragsakak tumatan, ading ko. Ay na, kastamlatan, Billy. Kanayon ka nabartak asumangpat. Nantay-ta ka manan ako nak, Beatrice. Di nakman pakibibiyangan iti kayat kong aramitan. No di mo kayat akabilan ka manan. Nawatam! Kasanukat masikuga kon. Ngam aging gaita. Awan paylaang nagbalbaliwan. Nagkari ka iding agbalbaliw ka. Ngam aging gaita. Awan pay tinungpal mo kadagiting karim. Anay ko. Apay ngagtungpa ka ngay. Kasano? At nakaar-ariwawa ka. Dahil palang ngewak mo timang mangag. Abak mo pa'y timanok nga upa. Aputak! Nagalas at talaga ti ukalimbili. No amukla ang akastoy. Sa anak kuman anakidanakan ka. Ulbud ka! Aksarteng ka! Aksarteng ka no di mo kaya tapasarunwak pa'y tisipat iti pangirapingping mo. Billy. Ako lima ka, tasong batak ti awag ko. Asino maninday taya.
ni Pare Felix. At ang aming papanan mita. Sa dino manan ti papanan nyo. Amangan no saan kan tumanan nga agaw-awin. Aging gaasan ang maibos ti kwartam. Makarangrang ka talaga! Ha! Di ka kamanlangan! Agsubli ka dito'y Billy! Billy! Kasano nga ay Clarence? Umayak ag singiran Barok. Ha? Auntie Nilda. Pasensya kayon. Awan pa'y maibayad ko ita. No kasta nga rod, nayunak ti porsyento ti utang mo. Ha? Sige, tapno di mo mat ko na. Ikan ka iti pawayway mo aging gain ton Domingo. No awan pa'y laang, nayunak ton ti porsyento na. Bawatam? Sige, auntie. Katagyaman na kitipan nakaawat yo. Di kay agdanag. Tay karigatak na idiskitaran aging gaintong Domingo, auntie. Sige. Urayak nga rod aging gaintong Domingo ti bayad mo, Clarence. Sumurot kang aminan kanyak, Clarence. Anyang amin ayang agpaiso ti panggatam, manong. Agila ko iti maiparit nga agas. Anya? Dakkel ti kita ditoy, Clarence. Kinapudno na, adumot lang ti padam nga agtutubo ang narekrut ko. Isu sumurot kan kanyak. Nukasta, may sakang harod a drug pusher, manong. Wen, isu talaga a big time, Mac. Oh, adtoy ti advance payment. Awata mo ang Clarence. Ha? Ay, sus. Di ka din agdwa-dwa. Amok akasapulam ti kwarta ita. Amum ka di. Apagbiitan a kwarta da itoy. Kita anak man. Pasig abaro dagiti kawas ko. Saan lang da ita? Puro branded pie. Kan, nakagatangak pa yan iti motorsiklo ka. Mabuto nga, manong Rene. Awan ti rumbang apagbut ngam, Clarence. Siyak ti makamukan ka. Aglako ka lang, Matt. Kan may sa, limod mo ti panaglakom. Ado ti kakadwam nga agtutubo kunak manan. Saan? Tiyak kaya ti agbasol, manong. Mabuto nga ka talaga. Okay. Makaamu ka nga rod. Di ka mat mabalin na pilitan, no talaga at di mo kayat, Clarence. Ay, nasaya at mait. Tasaan ka andin ngag iti da ije arinay, apaog. Ay, maipasubo ka laeng. Saan arumbang nga apalam ti panagbiag na? Tanagga pumat iti dakas da ijay. Wen, lolo. Talaga ajak apalan. Ngamin, naggapu iti dakas awagas ti ado akwartana. Wala. Ti rumbang nga apalan, kan tuladam, kat dagiti nasaya at nga aramid. Wen, lolo. Ay, nagalas kat ti ugalin day jay arin ay. Imbis nga isuro na ka iti pagsaya atam. Saan mat? Tay suro na kakid din iti dinuduldog nga aramid. Ay, laklakayanan day jay arin ay. Hanggang kaslasaan nga agpampanunaw. Ala, bayan nyo, lolo. Di kay agdanag. Ta sa anak ka sumurot iti ibagbagana apang lakaan apagkwartaan. Hagyaman no kasta apaok. Basta di ka umibet iti Diyos. Isulaan ti makatulong kan ka. Ado ti wagas na tapno maipaay dagiti kasapulam. Wen, lolo. Buyugam iti aramid dagiti kararag mao apaok. Amok nga amuna ti linaon ti puso ti asino man nga agkamang kenkwana. Mala, sumango kayo ni ti lamisaan tamangan tayon apaok. Anusan tayo da ito inlambong ko anatang. Pasensya kayo no sa anak ka nakagatang iti naima sa sidaan, lolo. Apag gusto laang mat ngamin ti urnong ko. Para iti pang tuition ni ading ko. Ay na, di mon panunutan day ta apaok. Mala,
Mangan tayo kit din. At atidugan tayo pailaang ti panagan-anos tayo, manong. Lolo, bareng makaturpusak to, kat makastrek ang adagos iti trabaho. No addan ton trabaho, kat agsweldo agsida tayong tumatan akanayon iti agkakaimas. Ay, wala, apaw. Wala, inal daw to akarni ko naman. Wan amanong. Mala, gusto pa lang deta nga imahinasyon yaw, apaw. Mangan tayo kit din. Agyaman akunay, manong Clarence. Gapukan ka. Nakaturpusak iti panagadal ko. Awan anyaman na ading ko. Agyaman akman. Tasaan mo asinayang ti ado sakripisyo. Amok ngamin, no kasano ti rigat mo, manong. Kat dayta tinagbalin nga inspirasyon ko. Mala, umay ka nga roden tagawid tan. Nagluto ak iti basit a pagsasangwan tayo iya balay. Datayo ka dalolo. Agawid tan ta sigurado nga agurura yan dayjay. Manong Clarence, kayat mo ka di nga ituloy ti panagadal mo? Ha? Saanan atin ko? Uray awan adal ko, basta nakaadal ka. May mayat kumamat laang makaturpos kamat iti panagadal mo, manong. Saanan? Gastos laang dayta. Siyak ti makaam mo iti magastos, manong. Ay nasaanan ko nakmet. Diyak kaya ta siyak ti papanan ti sweldom Clarissa. Agurnong kakit di, para iti napinta sa masakbayan. Di nakpagdanagan, taagbiagak nga oray sa anak ka nakaadal. Amok adumiskarte iti biag, ading ko. Sa dino ti papanan niyo, lolo? Ay, gudo nga man, apaw. Mapanak makichinda. Siya kung timapan, lolo. Apay, awan trabaho maya. Awan, lolo. Ay, siya kung timapan, tapno makainanaka, apaok. Lolo, da kayo tirumbang nga ginana. Iso asya kung timapan. Siya kung timapan kunak. Iti kasta, saan kayon amabannog? Sige. Sika nga ron ti makaam mo, Clarence, apaok. Mano at awan matadyak nagawawid dito'y. Imadon ti pastak. Awan ididag ito'y. Talaga dakkel mo't tinagbaliwan da ito a lugar. Puskula kun atiropak nga agkamang kadagiti anak ko. Kat sapay kumata mapakawan. Kan maawatan dak nga inada. Gapo iti panang baybay ak kadakwada. Mami, nagtuyin ti danong ngayong pagatang nyo. Agyaman na kanak ko. Mapantayo ka din. Wan, maala, bit-bito mong ti traveling bag mo. Tagawid tan iti ayan dagiti kakapsat mo. Sige, Mami. Excited ako na makakita ka da manong Clarence kan manang Clarissa. Kastamatan ka ni Lolo Arsenio, Mami. Oray siya kanak ko. Maala umay kan, tamang kita ta iti tricycle a pagluganan ta. Uwan, Mami. Tinasayaan. Magna ako na mapanidyo palengke. Sana bali, taas si Degmet. Sayang namin di pagpletek. Partakak ti magna. Iti kasta. Makasubli akadago siya balay. Nagpartak mo tayo tanalugan. Dito'y titurungan na.
Ay, apay yun napawk. Ano ti mapaspasamak? Apay nga agdardaras ka. Mapanak iti ospital, lolo. Ne, apay apawk. Ni manong intaray da kano iti ospital. Anya, tapay. Anya napasamak iti kapsat mao. Nadungpar kano iti lugan. Kabayatan ti panagnanama pa ni iti palengke, lolo. Anya, ay Diyos ka. Sigun ka nagiti saksi. Napukawan ka no iti preno ti lugan na nang dungpar kan kwa na. Kat delikado ka no ti kasasaan na. Anya, saan? Saan na po nunay ta? Clarence apaw. Clarence. Lolo! Lolo! Tulungan na kami! Tulong! Manong Clarence! Manong! Agring ka! Saan ka pa namatay? Pangasim, Manong! Excuse me, miss. Doktor! Siga ka diti apo ni Mr. Arsenio Soriano. Uy, doktor! Kumusta ni Lulok? Lading itak. Nga minaramid mi ti amin na kabalan mi. Tapno maispali di pan nakaatake na. Yan. Saan bin anaispalpay? Ay, sana po na ta, doktor. Saan? Kasanuak payitan, Manong. Una yan ti kastoy. Una yan, Diyos ko. Pinaggindan mo matlakit din nga inala dagiti patpatag ko iti biyag. Kasanuak payitan. Kasanuakon. Bumangon kayo dita, Manong. Lolo, bumangon kayo, pangasiyo. Clarissa, anak ko. Nanang. Clarence, anak ko. Clarence. Tatang ko. Apay ngay adidak manlay nuray. Pakawadandak ko ma. No itaag lang gagawin. Ipatpatag ka unay, Clarence, anak ko. Kastamat ka na kayo, tatang. Awanan. Awanan tinakasingsing ko nakaksat ko, nanang. Yung uray ni Lolo. Awan matan. Clarissa, anak ko. Pakawanan na ko ba? Amo nga do tinagkurang ka na kayo iti kapsat mo. Antuya kasi papakumbabagang kindaw iti pamakawa, anak ko. Mami? Clarissa, anak. Iso ni Aris. Kapsat mo. Hello, Manang Clarissa. Pasensya ka. Amo kasaan ko mga itatigundaway. Ang uwan. Nakiasawa ak iti may kadwagon daway. Kabayatan ti kaadak iti adayo. Kat naadaan kami iti anak. Beso na lang na nagsakit ni Billy. Aging ganatay. Awanan kadwami ijay balay. Iso ang nagdesisyonak nga agawid dito'y lugar tayo. Pagamanyan. Yak pulos ni namnama kasto'y gayam ti masangpot na.
Di yun panunutin day tananang. Di kayang danang. Sa anak mo ta nagimula iti sakit tinagam kada kayo. Tinapatag ita. Kat nag-awit kayo. Kalpasan ang naitabon ni Lolo kani Manong Clarence, inornos mi met tinagbaetan mi kaninanang. Inawat ko ida iti anak na, nasingpet ni Aris, natulnog nga ubing. Iso siguro analakakmet nga inya si Dagterik nakkenkwana, nang runa kat kaing-ingas na matlaang day di Manong Clarence. Kat ita, isumat ita ti pagad-adalak, dandani matan sumrek iti kolehyo. Uray agkapsat kami laang iti ina, nagbalin kami matlatta anasingad. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Clarissa. Ken ka pagayam, Clarissa. Numaminsan nagrigat nga aklunan kan awatan, ano asino pa'y dagiti nasaya at ti panagpuspuso na, isupay ti mabiit a pumusay. Angam anyangay nga rod, talaga akasta ti biyag. Nalabit nga da napinpintas a plano ti Diyos a sumangbay. Ipatag mo nga rod ti kabsat mo iti inam, ta isuda itan ti pamilyam. Alakastan pagayam, Clarissa, ket pagyamanak unay ti ingkapanang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengay. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Winston. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilingad na kumalatan itinagan a Winston. Tubuak ti probinsya ti Nueva Vizcaya. Jakmat bagbagkatan ti bukod ko atugaw. Ngam nasing petak a tao. Agisam-isam aklaang gapo tama nagbabainak. Daytoy pa'y siguro ti maysa a makagapo no apay analakayanak a baro. Aging ga adimteng ti babae a nakariknaak iti ayat. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Anya ngay ti planom ita, Winston, anak ko. Agsubli ka pa'y kadeja abroad. Pampanunutek pa'y nga rod, nanang. Napaadal mo matandag iti dua kakabsat mo. Awanan ti panunutam. Oras mat siguro tapno asikaswamon ti bagay anak ko. Ah? Anya ti kaya ti asawan, nanang? Danda ni 40 ti tawen mo. Apay no mga asawa ka matanak ko. Asikaswam matan ti panangasawam. Ha? Ni nanang met. Alangan matapilitik ti mga asawa. Kat awan met nga rod ti asawa. Ay kamangkita ka iti mabalin mo nga arman anak ko. Apay awan aya. Awan met nga rod ti makita apakarik na ak iti ayat, nanang.
Saan sapay ang nagpakita ti ited ti apo para kanyak? Ay kakaanon tupay ngay anak ko. Mapanan ti tawan mo. Ay ka dumteng tulat ta siguro ananang. No talagang awan, ay kat aklonen tayon ati panagbaak ko. Awan, sige, tayo bagakin ni nanang ading ko. Bye! Asino ti kinasaritam iti cellphone mo, anak ko? Ni Rowena nanang. Imbagam ko taagawid na mo dito'y balay. Saan da makaawid? Tada trabaho na nanang. Ay, manipod na ki asawa ti kabsat mo. Manon nga agawid dito'y balay. Ay, talaga akastaan nanang. Ijay mo't nga roden lugar da bayaw Raymond dayan ti trabaho na. Kan may sa, adayo ti lugar da dito'y ayan tayo. Ay, hunmat kit di Ay, anya nga itimbaga ni Rowena. Apay nga imawag kang ka. Kasangay ka no ni Lance Inton bigat. Agaw awis mait. Kaya tiyo tamapantayo nanang? Si kalatan ti mapan anak ko. No iti da ito'y akin na bakit ko. Ay na, jakon kabalan ti agbiyahe iti adayaw. Ang mga numaulawak ka dyan mula ma-enjoy ti agpasyar. Sa bagay. Narigat mo't ngagpaiso no pilitan nyo tagbiyahe. Ngala. Siyaklat tangarudan ti mapan. Tapno awan may ipagbagat ikabsat ko. Una, idaanon mong tulatan ti panang kablaaw ko iti apo ko, anak ko. Tulungan ka natin. Ay, sige man nga Manong. Kat agyaman na. Awan na nyaman na ading. Sa dino abanda ti kayat mo pagtugawan. Uray itilatan pinakalikod, Manong. Sige, ang awan samot san bakante ijay. No kayat mo. Agkatugawtan. Ha? O sige, Manong. Isun samot laangan nga agpaiso ti ayan ti bakante atugaw. O sige, agtugaw ka nga ruden. Tay kabil ko tibag mo dito nga to. Sige, Manong. Kat agyaman nakmanan. Damag ko nga dagaya man sabsabo nga Wilstone. Ha? Asino mo't nga iti nakadamagan nyo iti day tananang? Ay na, naglapayag ti daga anak ko. Asino nga'y matinagasat abalasang asabsabo nga manakaw. Tagtagari ka din nanang. Ibagak to, inton aklonen na kon. Tika di balasang anaam-amaw idinapan ka ijaayan daading mo Rowena. Ay sus! Talaga chismosa da di akabsat ko Awam matidakis na anak ko. Naistorya na laeng mate. Ang lalaing ti agaram. Iti kasta, hadan tumatan manugang kau. Imbagla ang akad-kadwak tuma dito'y balay no kasjay amapan kayo ang trabaho. Ni nanang nga talaga. Ay sos, di kag kapoy-kapoy anak ko. Lumakay kan kunak manan. Masapul ang mga sawa kamatan. Iti kasta, maaw-awer ko pa'y adag iti agbalin nga apukukan ka. At ako makidawakan ka, Winston. Anya day ta, Joyce? Tulungan na ko, ma. Anya a klase at tulong ti kasapulam? 2 bulan nga minan adyak nakabayad dito'y boarding house ko. Kinapudno na. Papapanawan da kon dito Jakmat nga minan nakabirok iti trabaho. Manipod nalpas ti kontratak iti sigod ang nagtrabaho. No kayat mo, di sumurot ka ni Jabalay. Ijay kan ngagnaed. Ha? Saan nga taan nakababain kadag iti dadakkel mo? Saan? Di ka madanagan ta na singpot dagiti dadakkel ko. Ay na, agyaman ako na Winston. Ad-ad namanin nga ay ayatan ka. Awan anyaman na Joyce. Pagrebengak timang tulong kan ka.
gaputan nobya kakit nga rod. Nanang, tatang, iso ni Joyce, tinobyak. Agmano ak, nana. Kaasyan na ka ti Diyos, balasang kaw. Agmano ak, tata. Kaasyan na ka ti Diyos, balasang ko. Ay, si kagayam ti kanayon nga istoryahan ti anak may. Pudnaw ti ko na ni tata ang balasang kaw. Sangkay dayaw na ti kinapintas mau. Banag a pudno, mate. Agyaman ak, nana. Saan lang ang napintas ni Joyce, nanang? Nasingpet pay. Kang ronani ti amin, na a babae. Ay kat nagasat ka ang arog no kasta, anak ka. Launay tatang. Nay. Apay nga niya aggal-gal kamit taan balasang kaw. Adama washing machine. Iso tiya aramadam, tapno saan ka marigatan nga aggal-gal. Saan na, nana? Basit lang matoy laba, Mabiit lang daytoy. Wanagam ka babain kan ka balasang kaw. Si kamat tanti aglablaba ka dagiti kawas may. Awan rumbang apagdanagan nyo, nana. Syakit di ati agbain kada kayo. Ngamin, papakpakanak lang dito'y balayo. Ay na, awan rumbang apagbain ang balasang ko. Saan ko maakasta ti panunutam? Ngamin, nobya na ka ti anak may. Iso nga ibilang da kamatan kas anak may. Banag apagyamyamanak matunay, nana. Awan pa'y urnong mo Winstown, anak ka. Ay ko, ang damot basitan tatang. Apay ka di? Anya nga'y ti plano yo kan ni Joyce. Agkasar kayo tanay. Agdandan na kayo matin. Kurang pa'y nga minti urnong ko, tatang. Saan pa'y nga umdas dayay apagkasar mi? Ay na, saan matamasapol nga ing grande ti kasaryaw? Uray jay simple lang ngamin tinapatag, agsimpa kayaw. Awan matikit di Ay, amom matin dagiti kakarobat tayaw. Nagatail dagiti dilad Basit laabanag ang makita Ket ikandan adagos iti kaipapanan. Wen nga rod Isu ano siyak lang ti masuraw. Nasaysaya at no agkasar kayaw. Uray simple lang akalay sa anak kao. Sige, takasaritak to ni Joyce may papaniti day taabanan, tatang. Nasapan sa unay ti ko nam apanagkasarta, Winston. Ne, apay? Saan ka pa'y kadi nakasagana ang makiasawa, Joyce? Saan mat nga iti kasta? No ti pan nakiasawa, ready akon. Ngamno day ta kasar-kasar. Uray saan sapay laang. Ne, apay ngay mat? Basta, aguray pa'y kumati kasar. Makauray mat day ta, saan ka di? Wen ngam kasanon no agsikog ka. Kut, agsikog aklatan Awan mat parikot iti day ta. Ngamin, amok mat adinak panawan. Saan ka di? Katuan anya ngay aga po apanawan ka. Saan to apulos ang mapasamak dayta, Joyce? Ngamin, ay ayaten ka unay-unay. Nadlaw ko rin magsak ni Winstown. Manipod dimtang ni Joyce iti biyag na. Pudno day talakay. Nadlaw kumutlaang day ta. Inspirado pa Nagsapang agaw-awid manipod iti trabaho na. Saan lang aday ta? Danda ni minalampay nga napasarabo na iti asawa na. Wan nga raud. Nadungumat ni Winston Kasla nasingpat mat ngamin nga agpaiso ni Joyce, bakit? Ay wan, siyak amis mo ti makapanagnak iti day talakay. Talaga nasingpat ni Joyce. Nagagatpay. Kahit nakasaritam ka din di anak ta. No kaano ti plano da pa nagkasar? Agurnong pa'y kano ni Winston lakay.
Kurang pa'y kanu nga minti urnong na. Sa bagay, hanggang saan matamasapol abongga ti kalaysada. Ti importante, makaaladan iti papilda. Tapno maibagamat tin alegal ti panagdanada. Isumat ti ibagbagak iti anak ta. Kat kuna na mata kasarita na ni Joyce. Urayan ta, noan niya tinapagsaritaan dalakay. Masikugak, Winston. Agpaiso? Wen. Yes! Yahoo! Kamaudyanan na. At danton anak ta. Yes! Ay na, pinaragsak na unay iti dayta nga imbagam. Among Joyce, jak mailadawan ti kasta unay akin naragsak ko. Manipod dimteng ka iti biyag ko. Aging ka itama si kugkan. Ken nakarkaron tupay siguro, no ipas ngaymon ti anak ta. Agyaman na, Winston. Gapokan ka. Rimagsak ti biyag ko. Iti likodan ti ado arigat kan liday ang nagdaldalanak iti kalabas. Talaga siguro adata ti intuding ti Diyos para iti tunggal maysa. Nalabit akas ta, Winston. Ikarik, di kan tupulos paldaangan iti sidong ko, Joyce. Oh, at iti sweldo kita bulan, bakit? Mala, idulin mo. Agyamanak, tamaitalak mo kanyak ti sweldom. Nga oray saan tapay ang nagkalaysa, Winston. Siyempre, rumbang laang asika ti mangigam iti sweldok. Kan may sa, kasarlaang ti kurang kadata, tapno ako na talaga nga agasawatan. Sa bagay, di kagdanag, tano siyak ti mangidulin iti kwarta, mabibiit ta makaurnong. Naimpenak namin. Sa anak akas kadagiti daduma di ta agastadora. Nadlaw kumat nga rod day bakit? Iso talaga ang nagasatak. Takas ken katinted ti Diyos akabinulig ko iti biyag. Agawid akpay lang iji lugar mi, nanang. Nagpakada ka kadik ni Winston, balasang kaw? I-text kun tulatan inton madamdama, nanang. Sikat ti makaamaw balasang kaw. Ang inton ano nga iti panagsublem. Diyak pa'y amo, nanang. Basta i-text kun tulatan kin ni Winston. Sige. Awagan mo no i-text mo tulatan nga ruden ni Winston. Nanang. Agan anad kawan. Sapay masikong ka. Nanang. Di kay madanagan. Kabailak ti bagit. Winston lakay, amangan lumabalin mo ti aglon iti trabaho. Ha? Ne, apay Joyce, pangan ano may ti kwarta? Kasapulan ka nung amin ni nanang ko ti kwarta, para iti pang tuition ti inaudi akabsat ko. Ay kat mangkisay ka pailaang iti ipadpadulin ko nga urnong ta. Ay, kwa, saan ang mabalin lakay, para iti umadanin a panaganak ko day chay. Kasayam laang bakit? Saan mo mat nga ito damin? Ay saan Naka-reserve day jay para iti masakbayan ti anak ta. Aglong ka laangan lakay. Ta iso ti pabulod takin ni nanang ko. Agawid ak iji lugar mi inton malam, Winston. Ha? Ne? Kaawawid mo lang iti na panalawas Ita, agawid ka manan? Wan, tamailiwak mat kininanang ko. Wan, masikog ka. Saan saya at ti kanayo na panagbiyahem? Anya nga tano ni nanang mula ang hindi pa umayom ditoy? Saan ang mabalin tamakumikom ni nanang ko? Di ka kadiagdanag, takabaulak pa'y matiagbiyahe. Okay akla ang Winston. Bakitin ni nanang, dinan kabaulan ti agbiyahe iti adayo. Iso asyaklatan ti agawid. Kuyugan kalaangan nga rod amang sarongkar kan kwa na. Saanan, syaklatan. Sayang mati maaldawam no aglangan ka iti trabaho. Daimbagman ta nakapasyar kayo anak ko. When ata saan kayo mat ngamin ama kabiyahe, iso ada kamin ti imay nanang.
Ay ba nagapakaragsak unay anak kaw. Ket, ayan nga di asawa ni Manong Winston. Ay kanayon nga agawin di lugar da. Danda nilinawas nga agbiyahe. Ni, apay nga saan aya masikog? Wan, masikog nga road. Ay sus, matagtag ati sikog na no biyahe a biyahe. Ibagbagak mat. Angam ipilit na latamat ti agawid. Kunapay ni Manong mau akuyugan na. Gamdi na makayat. Sapay nagadayon sa tilugar da. Anya kano ayang amin ti awidan na igjay. Mailaw ka no kaninanang na. Ay sus, bagaan yo ta itantan na pailaang ti panagbiyahe na nanang. Ibagayo ta urayan na pay ang makaanak santo agbiyahe. Amangan no matagtag kat aganak adi na oras. Narigatan. Madanaganak nanang. Awan mo ni Joyce. Inawagam ka din? Wano tin exam? Wen, ang out of coverage mo ti cellphone na. Anya? Nay, apay nga tangay. Madanaganak nanang. Anya nga tanong surutak lang ni Jay Lugarda. Ang mumaya ti turturungam ijay, kadi ka pa'y matnap-napan ijay Lugarda. Agdamag-damag ak tuy jayan ananang. Ha? Nay, ada tao anak kaw. Ay, amang ano ni Joyce day tananang. Mabit lang, kumayan. Ay na, agyaman akta simmangpat kan Joyce. Amam ka di nagdandanagakan ka. Manong aldaw adi ka makontak. Pasensya kan, Winston. Awan nga min signal ijay lugar mi. Masapol ama ibirbiro. Di ka nagbiyahiwan. Agtalinaad kan dito'y balay. Wan, Winston. Dakil nga minan ti tiyan ko. Medyo marigatan ako nga agbiyahe. Urayot latan dito'y balay ti panagpas ngay ko. Ay na, lalaki ti impas ngay mo bakit? Lalaki ti inauna nga anak ta. Nakalukluk mag nga ubing. Wan nga ron. Isumatlagayam anarigatan na anang ipas ngay kankwana. Nagdakil mat nga min. Wan nga ron, nakasalsalun at nga ubing. Ay, anya nga tano pagbalinag a Junior? Makamu kalatan, Winston. Adamin kan kapangitdan. Sige, Winston Junior nga rod ti ipanagan ko. Pakiawat mo man ti cellphone ko, tadawaga. Ha? Sino ti awagan? Bakit? Awagak ni nanang ko. Ibagak ka nagpasngaya kon. Ay na, kurang daytoy. Nayunampay, Joyce. Awanin nanang. Dayta na ang tiigam ko ang kwarta. Lalaingam ngamin ati dumiskarte kin ni Winston. Tangiwat yun nanang. Amangan no adda makangag kada kayo. Laglagi pam adakkel ti porsyento ti utang ta. Amangan no maibalod ta no agkapoy-kapoy ka. Wanan. Ala, agawit kayon. Tasya kun ti makaamo nga agdiskitar. No kasta, si kagayam ti kadenden na ti sigod nga asawa, bro. Sigod nga asawam ko na, bro. Ni, aguray ka man. Lawlawag man ti kayat mo asawan. Siya ti sigod nga asawa ni Joyce. Anya? Kayat mo asawan? Addan asawa ni Joyce? Wen, ket siya ti ta. At daduang anak mi. Angam, di ka madanagan. Sa anak nga imay ditoy, tapno agi skandalo. Awan mo't kit di plano kamang sublikan kwan. Kinapudno na, nabayagan ang nagsina kami. Anya? Day tatipudno, bro. Angam kita ma, di mo unay ti agtalakan kwan. Nang runa no maipapan iti kwarta. Isu ngamin ti may sa ama kagapo ti nagsinaan mi. Anya? Yaw awat ko amin na sweldo kan kwana. Imbagak nga agurnong para iti masakbayan to dagiti anak mi. Nang runayin to nagadaldan ton. Angam,
Insugsugal na lang gayam ti kwartang ininted ko. Anya? Day tatipod no, bro. Diyak lang nga mo, no nagbalbaliwan. Naumaak nga minan itikas diyang ugali na. Iso nga insin akon. Damag kong ay darumda ka no. Gaputa saan ang nakabaybayad, kadagiti nakautangan na. Nasaya at matasim mangpet kan, Joyce. Apay kasta tilangam, Winston. Kaslama kong ungat ka man. Sino ko mati maragsakan iti inaramid mo? Winston. Apay anaglimod ka kanyak. Apay adi mo impagpagaakasado kagayam. Apay! Lukluk ko naklagayam. Winston. Di ka nagindidiam mo. Nakasarita kong tisigod ng asawam. Kukwartaan naklaang gayam. Sana pud no dayta. No sana pud no dayta. Ayan narod ti kwarta nga ornong ko. Kun ayan ti inlon ko. Ayan na. Winston. Pakawanan na kumano nagulbutak. Sorry. Pumanaw kan dito'y balay. Kun awan pulos ti alaam akagawaam. Agraman ti anak ko. Ibatim. Winston. Pugsaten tandaan yaman a relasyon ta. Lipaten na kon, kat lipaten kamatan. Pumanaw kan dito'y balay. Kat di kanton agpakpakita pa'y. Panaw! Diyos ko, italagpon kan kati amin. Kidawag nga'y kanak ititib ka ti pakinakam. Amang sarangit ka na ito'y apandobo, tibiyag ko. Sapay la kuma, tamalasadak da ito'y amapaspasarag ita, Diyos ko. Si kanti makam mo kanyag. Di mo ko maipalubos ako mapuyak. Di na kami kumabaybayan iti anak ko. Diyos ko. Nasaysaya at siguro no mga asawa ka. Iti kasta, adamat ibilang ni Tonton kas pudpud no nga inana, manong. Ay na, bay amon na ita nga asawa ading ko. Adda kayo matnganti na. Wen ang may mayatlatan no adamat asawa, manong. Ay na ading ko, awanan iti panunot ko ti mga asawa. Tilaangan anak ko, ti priority kiti biyag ko. Sapay adda ko maiyam-amok abalasang ken ka, manong. Ay kat iyam amam lata, ading ko. Awan madakis na kat no bilang. No adda, di dumteng to lata. Basta siya, naragsaka kon. Ngamin, adda ti anak ko apang ibukbukak iti atensyon ken panawin ko. Umdasan day taragsak ko, ading ko. Daytoy mati pruweba kwano pamanaknak ko, asaan nga amin alalaki ket babaero ken manloloko. Ngamin, adamat dagiti babae alalakero ken manloloko. Isu apa nagkunak ket patas laeng. No adda dagiti makuna a single mother, adda kami met a single father. Ita, dakkelan ti anak ko. Pinmusay metten dagiti dadakkel ko. Isu nga adda iti poder ti may kadwa kabsat ko ni Tonton. Agad-adal daytoy kabayatan ti kaaddak ditoy balasiw taaw. Daytoy man ti padas ko may papan ken ayat. Toy pagayam mo, Winston. Ken ka pagayam, Winston. Agyamanak itiing ka panang ibinglay iti kapadasam pagayam ko. Kunada ati ayat ket kaslamet laeng sugal. No nagayat ka ket inayat da kamet swerte ka. Ngem no nagayat ka ket inkalang da ka, malas mo.
Ang saan na akayat asawan amapukawan kan itinamnama. Luktam latta ti pusom nga agayat manen. Anya ti ammom, amangan no iti may kadwa nga ayat mo kat isuntumeten ti makuna akagasat mo. Alakastan pagayam Winston, kat pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay.